I fîs di Ruben e i fîs di Gad a vevin une vore di nemâi. Cuant che a vioderin che la tiere di Jazer e la tiere di Galaad a jerin lûcs di besteam, i fîs di Gad e i fîs di Ruben a vignirin e i diserin a Mosè, al predi Eleazar e ai sorestants de comunitât: Atarot, Dibon, Jazer, Nimre, Chesbon, Eleale, Sebam, Nebo e Beon, tieris che il Signôr lis à fruçadis denant de comunitât di Israel, a son tieris par nemâi, e i tiei fameis a àn un grup di besteam. A diserin: Se tu nus âs a grât che ur sedi dade ai tiei fameis la paronance di cheste tiere, no sta a fânus passâ il Jordan. Ma Mosè ur rispuindè ai fîs di Gad e ai fîs di Ruben: I vuestris fradis a varessin di lâ in vuere e vuatris o varessis di restâ culì. Parcè volêso discjoli i fîs di Israel de voie di passâ te tiere che il Signôr ur à dade? La stesse robe le àn fate i vuestris vons, cuant che ju ai mandâts di Gades Barnè a esplorâ la tiere. A son lâts sù fin te valade di Escol, e dopo di vê esplorade la tiere, e àn discjolt i fîs di Israel de voie di jentrâ te tiere che il Signôr ur veve dade. Cussì, in chê dì, la rabie dal Signôr si infogà e al zurà: I oms che a son saltâts fûr dal Egjit, dai 20 agns in sù, no viodaran gran la tiere che ur ai imprometût cun tant di zurament a Abraham, a Isac e a Jacob, parcè che no son stâts fedêi cun me. Dome Caleb, fi di Jefune il Chenizit, e Giosuè, fi di Nun, che son lâts daûri al Signôr cun fedeltât. La rabie dal Signôr si infogà duncje cuintri di Israel. Lu fasè torzeonâ tal desert par 40 agns, fintremai che no fo sparide dute la gjenerazion che veve fat il mâl denant dal Signôr. E vei che cumò o saltais fûr vuatris, impen dai vuestris vons, rassate di oms pecjadôrs, par eonzi ancjemò di plui la fote dal Signôr cuintri di Israel. Parcè che se no volês plui lâi daûri, il Signôr lu lassarà ancjemò tal desert e o fasarês murî dut chest popul. Alore lôr si sdongjarin e i diserin: O fasarìn culì sierais pai nestris nemâi e citâts pai nestris fruts. Però o sarìn simpri pronts e armâts par marcjâ denant dai fîs di Israel, fintremai che no ju vararìn menâts te tiere distinade par lôr. Par intant i nestris fruts a restaran tes citâts rinfuarçadis, par pôre de int di cheste tiere. No tornarìn tes nestris cjasis fintremai che ogni israelit nol varà cjapât paronance de sô ereditât. No varìn nuie in comunion cun lôr di là dal Jordan e plui indenant, parcè che la nestre ereditât nus à tocjade di cheste bande dal Jordan, a soreli jevât.